So guys, ena ase, ami la viewers khan kiman jon para support kuri ase, aro apni khan bi etu Notun Jivan koina channel khuli kena ase, tate sai kena apni khan bi bimar thakile yate ahi kena. Welcome back to my channel. Sob manu bhal ase koina hope ase. So aji toh etu bhoni toh Jalukie te loi jai ase. Tai bimar olop thik nai, etu bimar ase, etu para gao thik nai, etu para Jalukie la prayer home te jabole ase. Tate jai na view, rasta la view bi dikhabo, aro bosti la view bi apni khan ke dikhabo de. So, bye bye. Ena ase toh moikhan la gari toh hawa mare ase, tyre banai na. Jalukie jabole olop dur ase koise. Aro sati la voice olop hunibi de. Family members khan, tai ke support kuribi de, sati ke. Thank you. Hawa mare ase de. Kiman dali ase? Lagai ase. Ho gaya? Kiman ase? Aji tu baris bi giri ase, sabi toh. Olop jaldi kuribi, baris giri ase. Guys, jai ase. Moikhan etia khatam hoise. Hawa mari loise. Jabole ase de. Aru jai na sob dekhabo de apni khan ke. Jai ase de, moikhan. Tu se yo hol hoy. School is this way. So guys, ena ase. Brother, eta etu Jalukie te moikhan tu jabole rasta iman bhal pa najane. Brother loi kena jai ase. Tai para Dimapur te eki bosti manu ase. Dimapur te, tai tu Dimapur te thake aro tai para bishi help kuri thake ami khan ke. Aji, ja kali ahi kena pahunchi na, kali rati tak, aro kali rati para loi kena aji morning tak help kuri ase. Din bhor loi kena ghura bole ase de aji tu. Chalo. Chalo, malik tu jai na, kiti te bohe. Aro moi tu scooty para jabo de. Moi scooty te bohibo bishi mon jai. So guys, ena ase, Notun Jivan la prayer home tu yate ahi kena ase moikhan tu. To etu ase de, moi jai na apni khan ke bi dikhabo de, viewers khan. Tai loi kena, tai la channel te saile tu Notun Jivan koina likhi na ase. Etu khan saile bishi bhal thaka para ami khan bi mon dangor kuri kena bisas thaka para yate ahi kena ase de. Sabi, etu Notun Jivan la ghor bahar view tu ena ase de, bishi bhal ase, ekdam sundur jaga ase. Aru tate ase, dusra khan bishi thaka para ami khan tahan khatam kura piche te moikhan jabole ase. To tate khan bi sai na. So guys, ena ase. To ami la channel te kiman jon para ahi kena support kuri ase. To channel naam tu, moi tu pastor la naam tu, channel tu Notun Jivan koina tai la channel te ena pai thake. Etu para moikhan bi bimar thaka para aji yate ahi kena tai ke log pai kena sabi. Apni khan bimar thaka para. Khali khali hoi ase, aji tu bishi jai ase. Tai ki ase, etu khan kina kuri ase, etu khan sob apni khan ke dikhabo de. Sabi, etu khan bi ahi kena ase, aro khatam hoina, ekta khan tu malis kuri kena, aro dusra khan tu jai na ase. To ami la viewers khan kiman jon ase, apni khan bi bimar thakile Notun Jivan jaga te ahi kena, apni khan bi mon dangor kuri kena, Isor ke bisas thaki kena ahibo lage de. 5 minute hai na, isi jagah se. Khara kuribo dibi de, olop kiba dabai ase na. Rukhibi. Pise chokra pra na. Dobabo. Joa kali ana to bosti jaise. Kine aram olop bi janise jana na. Saline biji bisi marise, bimar time te etu pra kam nohona hoise na, na, kene? Iman tu, iman tu mare. Etu tu rushi laga bimar hoile. Etu pra. Dawai bisi khaise? Dawai khan bi iman tu kha nai. Dawai bisi khale bi kam biya hoi jai. So guys, ena ase. To moi malis kura tu apni khan ke dikhai ase. Aro bi dikhabole ase. Moi bi alop gao yate na, yate bikhai thake. Moi bi etu bi malis kuri dibo dikhabole ase etu pra. Ami la viewers khan kiman jon pra ami ke support kuri kena ase. Moi la channel te kiman jon pra ahi kena ase. To morom pra apni khan bi gao biya thakile aro ami khan life nimite ase. Apni khan pra biswas kuri kena yate Notun Jivan la prayer home te ahibo lage. Yate ahishe koile apni bhal hoi jabo. Ki ki la hoile bi apni biswas thaki na apni mon dangor kuri na yate ahibo lage. Yate ahishe koile apni la life bishi bhal hoi jabo. Etu pra moikhan bi ekdam biswas thaka pra tai logot ahi kena yate ahi kena moikhan bi malis kuri. Phuni ekjon bimar ase, tai rusi bikhai aro matha bikhai aro ki ki gao sob bikhai thake. Etu pra moikhan bi mon dangor kuri na yate Notun Jivan la prayer home te ahi kena tai ke malis kuribole ase. Etu pra moikhan kina kuri ase, etu khan bi sob dikhabole ase. Morom pra ami la viewers khan, apni khan bi etu aji la video tu last tak sai dibi, aro kinaka ase apni khan sob napabo. Etu pra last tak saishe koile apni khan bi tate, "Oh, thik ase, eneka ase," koina pai jabole ase. Etu pra huni jabole ase, etu pra last tak sai dibi koina apni khan ke request kuri ase de. Amen. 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 Jisu. Khara kuri sabi to. Check kuri sabi. Idhar hai. Ha. Ghor pra aha time te dikdar ase? Check kuri dibi. Ki jaga te dikdar ase? Jor jor ki saas lobi. Bhal hoise na? Ek second te bhal hoi jai. Sabi, school pra bi, kali porson bi school pra saas lobo napara chukri ekta uniform pura full. School pra direct saas lobo napare na kandi ase. Teacher khan pra taila baba ke call kuri ase. School gari pra. School pra bi bishi ane. Etu tu age laga ase. Eneka ama lage na teacher khan bi sob kam kuri ase. Kun kun ane ase. Bishi julise. Tai ke aru na. Dimapur pra. Etu pratna komjor pra ase. Pratna komjor khan lote phot phot eneka hoi jai. Pratna strong fasting bishi kuribo lage. Bujise na, buja nai? Buja nai? Gastric la dawai. Bikhai na bikhai? Amen na. Name of Jesus, Satan, hang hat bandi sob name of Jesus. Tel laga di kami tel na. Block kuri thaka etia Jisu naam para khuli bole dibi. In the name of Jesus. Jisu naam para etia khuli bole dibi. Amen. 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 Jisu. Jisu. Hunise etia. Tate pra mati sabi. Tate pra press. Tate. Tate usor pra. Ara bhai, ya. Amen kobi, amen. Amen ate. Jisu. Jisu ate. Jisu ate. Acha, to rasta pra matibi. Huni jai de. Kali bi jonom pra, Mon district pra na. Ahibi. Jonom pra kan nahuna, kotha nalabi olai jai. Amen ate. Amen de. Amen ate. Matibi. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Bishi maise. Amen matibi. Ite chuda amen ate. Action te sabo. Amen ate. Jisu. Mati sabi. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Eta olop osor ahibi. Amen ne sayan. Yan, yan, yan. Ina, na tsi shi no da, na nak tsi am ji da ya. Na nak tsi am ji ko. Chi, le kai zu jo sa. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Yishi meshi. Yishi meshi. Yishi lia. Ha. Mene se ko. Yishi lia. Aro matibi. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Yishi meshi. Ho da ko da. Ho da ko. Ha, ka, ka. Ara bhai, ya. Yishi meshi. Yishi lia. Yishi lia. Yishi meshi. Yishi meshi. Yishi meshi. Aro mati sabi gate pra. O gate pra mati. Check kuri thake kan nahona. Hao jur jur matibi kobi. Jisu naam pra huni bole dibi. Matibi. Ara bhai, ya. Aro matibi. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Ola bibe, bole se. Ara bhai, ya. Praise the Lord. Huni se, aro jabi, jabi. Kali khaba. Huni jai. Le romi no tabi. Ara bhai, ya. Ara bhai, ya. Hey, praise the Lord. Huni ase, huni ase, huni ase. Moi bi ekdom eneka kan nahona la he bisi loi thake de. Chalo, chalo, chalo. Ela se mobile te shoila. Sabi. Utu ke bi lobi de. Chalo. Sabi, usor bi nahone koise, hole bi chatu 70, 80 feet pra mati ase. Mati sabi to. Mati sabi aro. Olop osor ahibi. Aji fresh khulise na, mang mang jing jing hobo. Olop tu na, nijor la kotha hole bi phot dhoribo napara hoi jai, kan. Uphale turn kuri ni mati sabi to. Praise the Lord. Hunise de. Aru bi, ekbar last. Good. Hunise. Na? Ghor te hune na nahune eneka? Usor bi nahune na? Face to face bi nahune na ghor te tu? Icha tu yate pra aru balu usor pra. Ghor te janibo nimite na. O phale balu phale saibi apni. Hey, praise the Lord. Hoise. Moi koise to kan nahuna khan bi huni jai. Biswas para hoise, bhal hoise. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Bishi khushi. Moi biswas thakise. Ekbar pray korle bi kan nahuna khan to huni jai. Na? Kali bi tinjon nisna 18 years, 17 years. Manipur para bi 8 sal bacha kotha nala bi olai ni jaise. Jabo paribo? Aji to murgi dangor kati ni khabi. Thank you. Bhal hoi jai. Thank you so much. Kile huna nai kole tu bhale turn kuri ni mata tu najanibo tu na. Atma para sob churi dise. Name of Jesus. Amen. Etu lagabi. Healing first one. Aru tu pet te ekla lagabi. Pet te lagabi. Niche ase tu. So guys, ena ase, ami la viewers khan kiman jon para support kuri ase, aro apni khan bi etu Notun Jivan koina channel khuli kena ase, tate sai kena apni khan bi bimar thakile yate ahi kena apni khan kan nahuna aro tin hat, tin hat bia thaka aro kotha kuribo napara, kan nahuna tu yate sob bhal hoi jai. Apni khan para biswas, Isor logot biswas ekta thakile, apni khan mon dangor kurina yate ahi kena apni khan bi bhal kuribo mon chale yate ahibi koina. Boini bi hunise koi dibi. Aro last kotha etu huni bi sabi. Aji tu kan bi nahune action para kotha kuri thake aro moi bi yate ahi kena ase aro eta tu ekdam bhal hoi jaise. 200 feet, 100 feet bi aram para kan huni jai ase eta tu. Etu para huni para aro witness ami suku para dikhia aro ahi kena bimar tu bhal hoi kena aro khushi, ekdam khushi para jai ase. To ami la viewers khan kiman jon para support kurise ami ke. To Notun Jivan la channel te bi jai kena support kuribi. Ekjon para ekjon help kuribi. To ek din tu bhal kam kuribo koina. Tai bi, ami khan nimite bhal kam kuribo koina biswas ekta ase koina. Last kotha jani di ase de. Thank you. Amen. Praise the Lord. Nai to. Aiya, ekdam bhal hoise. Hoi, hosa. God etu action para kotha kore koise. Tai laga mota ase. Acha, acha. Aro moi duijun tu ine face to face bi ine bhal para ine action kiba nakurile nahune. Acha. Aro yate ahise bishi bhal hoise. Etia to 100 feet para bi huni ase. 100 feet para bi tatu bishi bhal hoise. Etu to ekdam bhal hoise. Sabi, Notun Jivan channel prayer home te aha khan biswas thakibo lage, aru pap swikar kuribo lage. Etu le 1 second te bhal hoi jai. 1 second he ase, ek bar he pray kurise. Jisu nam para hunibo dibi, koisele huni jaise. Eko medicine eko nalage, khali Jisu nam para ek bar hunibo dibi koise, huni ase. Hunise aru etu kan tu aru zindagi life tai kiman din thakibole etu kan tu aru biya hobole nadibi aru apni laga nam ucha kuribole para aru testimony dangor kobole para ekta ama hobole dibi. Aji para Notun Jivan prayer home te ahi kene tai healing pai kene ase jaga jaga te etu. Amen. Jisu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Bhal para jabi de. Guys, ena ase. Moi bi olop yate bikhai thaka tu tai pray loi piche te olop olop nohoi kena bhal hoi jaise. Aro bhuni bi moi dikhai di ase. Aro kan nohuna bi eta tu ekdam bhal hoi jaise. Bimar tu matha bikhai, matha ghurai, ki ki na, ena bimar bi sob bhal hoi jaise. Etu para ami la viewers khan, apni khan bi bimar thakile Notun Jivan koina etu khan sai kena, etu la channel te jai kena sai kena apni khan bi ahi kena apni la gao tu apni ekdam bhal hoi jabo na apni khan ke request kuri ase de. To ena ase, moikhan tu aro bi Dimapur te jabole ase, bishi dur ase. Etu para aji laga tu moi ki ki ase sob dikhai dise. Bye bye. So guys, ena ase, moikhan toh Notun Jivan te tate la, Jalukie tate jai na, Notun Jivan te, aro tar lo jai na, bimar bi bhal hoi kena aise, ekdam first class, kan nahuna toh huni jaise, etia toh, dur para bi matile bi ho ho koi, ekdam bhal para huni jaise, huni toh. Etu para moikhan rati howa para, baris giri thaka para, olop jaldi aha para, tate la last tu koi nai, yate ahi kena kobo koi na, Nishina video bhal nathakile bi, aro next video te ahikena log kuribo de. Bye bye.